zoo tag nrho tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Yus twb tau txom nyem kawg nkaus los nws tseem tau ncaim yus lawm thiab na tsoom phooj ywg na. Lub no ces yog lub kuv xub ua kuv lub kênh YouTube na yom, kuv ua ces nws tau ncaim lawm. Thov txim thiab na, tau peb hnub no mob caj dab kawg nkaus li, tsis tau zoo hais ib lo lus na tsoom phooj ywg na, thiab tsoom kwv tsoom tij na, thiab tsoom nkauj tsoom muam tag nrho txhua tus. Tau hnub no ces tsis tau zoo hais ib lo lus tseem ceeb li lawm. Kuv lub no ces nws tau pawv na yom, nws tau pawv lawm. Ces twb tsis muaj nyiaj siv los nws tseem sib ncaim lawm thiab na. Ces tsuas pom poob nyiaj tas li tas li yuav xov tooj xwb na. Lub no ces yog cov maiv lawv hais tias dees kos na yom, tiam sis mas nws tseem tau ncaim lawm thiab. Tau ncaim lawm thiab ces kuv mam yuav lub zeg no los siv dua na. Tam sim no ces tsaus ntuj lawm na yom, tsaus ntuj lawm ces ntshe thaij pom tsis zoo li na, tsaus tsaus ntuj li lawm. Maiv lub npe tias dees kos na yom, dees kos na yom. Cov no ces yog maiv nyuag los xwb na yom, lawv nyuag los muag xwb na yom, lawv tsis txua rau nyob teb no, lawv tsis txua rau nyob teb no ces nws piam ces nyuaj heev na, nyuaj heev kho li os, ces tsis muaj yam dab tsi hloov na yom, tsis muaj yam dab tsi hloov. Ces cov no nws npum nyob hauv tsawg tsawg tiam sis mas nws kuj thaij tau video ntev tsawv ib xuab moos thiab na, kom rau nqi tab sis nws thaij tau video ib xuab moos na, tab sis mas nws yog maiv teev pam ces nws ho thaij tau video ntev ntawd. Ho yog xov tooj no ces kom rau nqi ces nws thaij tsis tau na. Xov tooj no ces kom rau nqi ces nws thaij tau 5 fuv xwb kuv hais na, xov tooj na. Ho kuv tab tom siv ntawm no ces yog 60 nqi na yom, 64 nqi. Kuv lub tab tom thaij thaij tam sim no na yom, tsis yog khav tiam sis mas yuav YouTube tiag ces yuav tsum yog yuav cov npum nyawv siab siab no thiaj ua tau na. Yog cov kom rau nqi mas yuav tsum yog maiv teev pam na, maiv teev pam nws thiaj li thaij tau ntev na. Yog xov tooj tiag mas kom rau nqi tiag mas thaij tau 5 fuv nkaus xwb na, thaij tau 5 fuv nkaus xwb na. Hnub no twb tsis muaj nyiaj siv los nws tseem tau ncaim lawm thiab na. Nws piam tag li ces muab nws tso cia no xwb na, tso cia no xwb. Ces peb los sib ntsib no xwb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, tsis yog khav na, twb yog tias tsis muaj siv nws tseem piam li no thiab ces nyuaj khwv nyiaj na yom, nyuaj khwv nyiaj yuav xov tooj na rau qhov yus neeg txom nyem thiab ces yus yeej yog ib qho ntau kawg rau yus na, hais tias yog cov neeg muaj nyiaj ces tej yam no yog tej yam me me aiv xwb na. Tej yam no yog tej yam me me aiv xwb, tiam sis yog neeg txom nyem tsis muaj nyiaj siv ces tej lub no xwb los twb yog nyiaj ntau rau yus lawm thiab. Ces peb los sib ntsib no xwb, nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, rau qhov ob lub no tsis zoo xis nyob thiab ces zoo kawg nkaus li, tsis zoo hais lo lus li na. Ces nyob zoo tag nrho tsoom saib txhua leej txhua tus.